kardom, sengkan kimi akardom. Dengtha. To Korli, chengoi. To chuna. Igunji ma ko? Mamuli. Oh, ko han chum mi tu ke puan bak ni ho. Wah. Bakoki, nang ke anta hije pin ma pilo? Hije ko, an ke junno bo chat no. Chenam ta nang ke mo pen ke ok ave ta an chothekthe pu bokon ta. Oh, chenam ta Koren Sing netum aphan pi program lo pini nangkephak ke ho. Neng chin det det lo hu. Pini ke itum Hemphu Lokhimon arnam kepaklang arni lo. Eh, amahang kethek arni pu ajan ma ko? Kali ko, pini abang ke itum Lokhimon aron paklang cheng arni abang lo. Eh, kalang ma? Aphrang 1959 aningkan ahut ke Lokhon Ingti Hensek arta ningkan 7 avelang. Ha Dolamara Biartokbi arong along aphu alongsi kedondun lapen pongsi pensi kaiketa chainong kevivi. Amat arnisi amek jangji pura aphu aphan chepudamlo. O phu, nemek jangji. Nemek prang preting nangthurde phu. Laso so kethitong kethilot ma? Nemek prang pretik nangthurde phu. Jo phoni pho plengdet ansi alangli abang amek pranglo. Lokhimon! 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 Pi apotlo po? Pi apotlo? Pini pen ke nephan Lokhimon pu nanghan-de phu. To, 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 phu. To, to, to. Lasi laso amek keprang arni pensi Lokhimon karcho arni paman ponlo. Eh, kalang ma? Eh, lasi netum aphan pini an chonang kehanglo le di. Ok chojoi ma pi ma de ho. Nang ason kali ko Sing neke thangthang achiklo nanglelo te ok cholongle lipo puke neke hang kong ke ho. Soybean pu koilo ma, ok chojoi ma pi ma pulo ko. Duva nangpaledunde atumsi soi chaji ke. Choklo ko nang ta. Lapu ok kapo ho. Ningkreng lang kachinglu selet. Atum ke nasi duva nangkeledun theklang ma ko. Thu, therak thu meme lo. Hello, hello, hello. Phone vang vivi ta, hello, ketherak kechepalam lo la. Nephansi langchinglu selet ke ha. Neke December ajo ta langchinglu hai abang. Muthe lang supen he, supen he, supen he. Solangdo Karbi arat do-an aphanta. Nelitum ahin pen Lokhimon karcho kardom pajirlo. O Lokhimon. O Lokhimon. O Lokhimon. O Lokhimon. O Hemphu Lokhimon nangliphansi cho-ardom, sengkan kimi akardom, dengtha Hemphu Lokhimon. O Hemphu Lokhimon nangliphansi cho-ardom, sengkan kimi.